Angazi yakiphi interview kusasa noma this month. Ungesabi, uJehova uhamba nawe. Ungesabi, uhamba nawe uJehova, uhamba nawe, uyokulonda futhi uyokulonda, uyosivikela ubaba. Yazi mina baningi abakufuna phansi wena, kodwa iyangichaza le njengoba uhamba noJehova, angingedwa. Matthew 1 verse number 22, 25, 26, iBhayibheli senjalo ithi sinoNkosi nathi. God is always with us. uNkulunkulu nathi baba. God is always with us. John chapter number 3, umoya uphephetha la uthanda khona, mina uthande mina uphephethe ngakini. Jehova mawuphephetha umoya wakho, awuphephethe uze nangakini. In the book of John chapter number 4, ithi kwakumele adabule Samaria, wadibana nomoni baba. Baba Jehova noma kanesono, kodwa ungesabi kuhambela ngangakhona. John chapter number 5, lithi wadibana nendoda ebese ihleli 30 plus years duzane nechibi laseBethsaida. Lithi wakhuluma nayo wathi, "Thabatha uhlaka lakho bese uyahamba." Father, noma ngabe entweni selihleli isikhathi eside, pick me up, pick me up, pick me up in the name of John chapter number 6, iBhayibheli lithi uJesu wasiveza wathi, "I'm the way." Wathi ngilizwi, ngizwi lakhe. Lithi iBhayibheli odla mina, odla mina nophuze lami igazi, lithi iBhayibheli uyoba nokuphuma phakathi, izono zakhe ziyothethelelwa. Lithi bekade ahamba nabo uJesu, baqale badeda kuye, bazobuza, basibabuza basele bathi, "Nifuna ukuhamba na? Wama nifuna ukuhamba, ningahamba." Lithi ukuthi omunye phakathi kwabo, "Singasuka kwesiyephi, ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe?" Cela kungakushiyi Jehova nanoma abantu bakushiye. Cela kungasuki kuwe nanoma abantu besuka kuwe in the name of. Ngithanda uNkulunkulu mina okwayilamulele yami impilo, usengayilamulela neyakho. Ishumayelo yakho ayilungiswa isudu yakho, impilo yakho ayilungiswa irogo lakho laseShein. Yeah, sine grace garment. Ungathi na Galatians chapter number 3 verse number 26 and 27, lithi sembethe uKristu manje. Galatians chapter number 6 lithi sembethe imivimba kaKristu manje. Yeah, imihlane yethu, they are marks of Christ. Simelana nje siyethwalana ngoba kunoJehova osethwalayo ma. Akakho umuntu ongasusa esandleni nasentendena yesandla sakhe. Galatians chapter number 5 lithi we've got the fruit of the Spirit in us. Sinale mbewu, sinale ma-fruit asezulwini. Ngeke umuntu akususe baba. Amongst the fruit of the Spirit kuthiwa there is long suffering. Thina siyabekezela kukubi, siyabambelela kukubi. Babethe incwadina ebe yama chapter number 5 lithi umfazi onemopho nanoma bebenzana, he pushed forward. Siyabekezela baba, siyabekezela because siyayazi into esiyifunayo. Sibekezela umndeni usijikela, but sibekezele. Sibekezele ibandla lingasizwa, but sibekezele. Sibekezele abantu abasaziyo sihlupheka banganatha, sibekezele. Exodus 1 verse number 10, if not 11, lithi the more they oppress them, the more they multiply. Thina baba sihlasela baba, we multiply. Angazi ubani obhekane nawe la, kodwa you will multiply. Futhi masawubona ukuthi le mpi inkulu kunawe, uthi Exodus 14:14 bathi, "Thulani, be still, uNkulunkulu uyonilwela." First Chronicles 20 down by the verse, lithi iBhayibheli le mba kuyona yenilo yimpi kaJehova le. I believe God will fight for me in the name of. Touch not the anointed ones. Hambe nabantu, batshele ukuthi ya ngiyagula kwamanje, lento niyiphosile yafika ngakimi, kodwa nkosi yami nibe ready, lento ezayo ngeke niyithande. Intensify. Psalms 35, Father, yilwa nabalwa nami. Akusimalula, kodwa yilwa nabalwa nami. Psalms 34 lithi ziningi iy'nhlupheko zabalungile, kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Mina nawe sihamba ngezwi baba, sihamba lento ihle, bayizwa abantu ukuthi ha eyakhe le nto le. Sikhulume izwi, bezwa abantu ukuthi ha le lo muntu omyeke neyakhe le. Ya, omnyama kwabo uyazi yonke imithi yakhe, thina silazi lonke izwi lakhe baba. Noma ungavela ngayiphi indlela, siyazi baba there is a word for it. If kunezwi against what you're going through, izwi lakhe linamandla, izwi lakhe linamandla, izwi lakhe linamandla in the name of. And number two, my message is refined by his fire. Bengicela ukuthi kungabe YouTube Jehova nama-views nama-likes arefine inshumayelo yami, makube uwe baba. Ngicela kungabi ngokunye, makube uwe baba. Izwi nemikhulumayo ngilikhulumayo, ngicela lirefine uwe, kungayi ngama-comments abantu, because abantu bayathanda ukukucorrecta when they are not connected to God. Those who are unrighteous will never like what you are saying. Bible ithi izwe angeke linithande. Akaze ngikhuluma nawe, ufuna ukuthandwa abantu na? As long as ngithandwa ubaba. Hebrews chapter number 11 verse number 6 lithi sithaza uJehova nje ngokukholwa kwethu. Mina ngiyakholwa uJehova ujabulile ngama in the name of. Ngiyacela mayikufika le season yaMatthew 25, lithi kwakukhona intombi ezilishumi, lithi amanye ama-virgin, lithi kwaphela amafutha labebakhona ngoba abanye bebangakaphathi. Ngiyacela, Nkosi yami, ukuthi wena uphatha wakho amafutha. Let me carry on, let me carry love for the journey, kindness for the journey, ngoba kunzima la sihamba khona, angeke bemalula bawumelana nawe. They will make up stories against you, kodwa ungesabe. God will help you. Someone say, "God will help me." That's God. Number two, nakunye esikudingayo for you to be a prophet of fire: voluntary availability. Voluntary availability. Sifuna ube available voluntarily. Voluntarily, yeah, voluntary. Ungaze sikunqenge ukuze uvele, ungaze sikunqenge ukuze uvele, ungaze sikugubhe, sikunqenge ngama-food parcels ukuze uze esontweni. Akufuna uze ngoba sekuyadliwa esontweni. Ungagijinyiswa ukuthi kusekune-plate, uzivelele voluntarily. Ungaveli ngoba sokuposition esontweni, uvele noma ungekho position. Ungabi faithful because there is a reward. Be faithful because there has been a revival in your spirit. Bezwa labantu, kodwa ngiyogcina ngibazwile. Into engilethe esontweni akusi-reward, i-revival yafika kimi lento, yangivuselela in the name of. That's good. He said here, little Bible lana, "Who shall I send?" God has a tendency of asking rhetorical questions. Shothi uNkulunkulu uyayibuza into kanti impendulo unayo. U-Isaiah ula, but kuyabuza kuthiwa, "Who can I send? Whom can I send?" Uyabona ukuthi ufuna ukusenda umuntu la, uJehova ula. uNkulunkulu ngeke akufake ngenkani entweni. Ah, bakisa labantu. uJehova ngeke akufake ngenkani. Funa wena uphakamisa isandla uthi, "I am available." Besilo last time sathi abafuna ukusebenza nasontweni abaziveze bona. But ngicela ukusebenza, man of God. Why? uNkulunkulu udila ngokuthi ube voluntary. Wena uziveze wena, ngicela ukusebenzela inkosi. I want to work for God. Funa ukumsebenzela uNkulunkulu. Not in high positions, starting from low, going up. Baba, ngicela ungithembe nganako okuncane kuze kuyothembakala ngokukhulu. Ngiyangizwa mos. Father, make me available. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi abanye abantu babe nayo i-potential, mama Madonsela, kodwa i-problem yayo ibe yi-one, kube ukuthi they are not available. Abanye they are available physically, but emotionally they are not. Abanye they are available physically, spiritually they are not. Umuntu abe gifted but angabi grounded and graced. Umuntu abe nayo into yasezulwini kodwa akekho grounded and graced. Father, ngicela ungiveze, kodwa ngithi ngivela ubungilungisile, ngithi ngivela ubenze njani. Alright, no problem now. So fire activate response. Ngeke kube nomlilo kaJehova ungarespond. Abangizwa ngapha, ngibuye ngapha. Ngithi uma unomlilo kaJehova uyarespond. You become a frontliner. Ngeke kuthiwa kuyagulwa ephola bese uthi wena bayalayeka. Ngeke balayeka abantu kunawe. Their sicknesses must be healed ngoba kunawe. Once you enter a place, there should be healing in that place. There must be power in that place. In the name of fire ignites response. Fire ignites what? Response. Activates what? Response. A true prophet does not negotiate nge-assignment yakhe. A true prophet of fire does not negotiate i-assignment. Yeah, I know what I came here for. I can never allow disturbance, turbulence, and what you call distraction to deviate me or distract me. I will never digress because the devil has deceived me. The devil is a liar. Ngiyakuzwa mos, angisuki kuloko engithunyelwe kona. Ngiyohlala kuloko engithunyelwe. That's good. You see, you stay a father until you die. Ah, ubaba akusi ubaba wakho ngoba uyaku-afforda. Your father is your father even when engakhona uku-afford impilo ofuna ukuyiphila. Ah, ngizokhuluma nani namhlanje. Ubaba wakho noma kuthiwa akanayo imali, ubabakho. Noma ngawuthi noma ukhuluma naye, abanye abanabo baba bathi mabakhuluma nobaba babathenga nama iPhone. Owakhathi ifone angeke ngikuthengele manje, ngiyokuthengela after matric. He is still your father. Ubaba kubaba. So now okunye ufuna ube available because that's my position. That's what Christians do. In the book of Mark, I believe it's 16, from verse number 16 going down. Sitshela ukuthi umKristu kumele enzeni. Sitshela ukuthi umKristu unamandla okuphilisa abantu nokubhabhatisa abantu egameni lendodana nelikayise nelikaMoya Ongcwele. You've got that power to cast out evil spirit. Lithi noma singadliswa ini, thina nawe lento esidliswe yona ingaphupha ngaphakathi kwethu. Why? I am a Christian. That's not reserved for pastors alone, that's reserved for Christians. Okunye sikwenza ngoba we are Christian. Ngivala isikhala samaKristu la, ngivala isikhala sabantwana bakaNkulunkulu la. I must find out what children of God do and I do it. If I enter a place and ngibona ukuthi there is a gap, I become a gap filler. Why? I don't negotiate the assignment yami. Indaba ukuthi ngisesontweni nabantu, akunandaba. We are all in the body of Christ. Bangibona nesikhala se-ushering, ngiyasukuma ngi-ushere because ngiyabona kunesikhala sani se-ushering. I am a gap filler. I am a what? That's good. You don't negotiate with your assignment to become someone of fire. And remember, volunteers must be under conviction. Some of you are volunteers, but you're not believers. It's hard to put someone in a position of leadership if they are not believers. It's hard. Abanye benu niyasebenza kodwa nikholwa. Niyakholwa. Abanye benu sethi niyakholwa, niyasebenza kodwa nikholwa, niyasonta kodwa nikhonzi. You are always available in church, but awumazi ubaba at a deeper level. Wazi indaba yesonto kusonto, but awuyazi indaba yombuso wakhe. Father, teach me the ways of your kingdom so that I don't serve only as a servant to my church, but also as a son unto you. Volunteers must be under conviction because fire births surrender. It is hard to surrender without fire. Kunzima ukubiza umfana ongangami uthi, "This is my prophet," if you don't have the fire of God. Ngeke usho ukuthi umfundisi wami lo uhleli namanye amadoda if you don't have the fire of God, because it's the fire that opens your eyes. Because mangivula umnyango wakho uthi, "This is my prophet," kodwa mase uvela namanye amadoda ngeke usho ukuthi umfundisi wami lo. Why? Nase uvela namanye amadoda uze ungathi ngimncane kuba ngaba umfundisi, kodwa mawuvela nenkinga uze ungathi ngi-right ngoba mina ngesaba. Abanye abantu abami basaphuza yo, abanye bathi nami siyambona ulakaZef, ngithi is my son, but uthene blemish nestain, but somlungisa because ukuwa sizowa, kodwa you are still my son. Ukulahleka kwakho akusho ukuthi mina funa ngingasakuboni ukuthi uyindodana yami. Uyindodana yami noma uwile. Siyokuncenga uze ubuye embusweni, siyokushumayela uze ubuye. I don't only love you because you are faithful in church. I love you even when you have fallen. I must help you to stand up. Bible ethi uPaula wadibana nendoda ihleli duzane nesinagoga in the book of Acts chapter number 3, if I'm not mistaken. Kwathiwa, "Baba, sukuma, asinayo imali, kodwa ngegama likaJesu nayinto esiyiphethe, sukuma uhambe." Yasukuma indoda ene-faith, ene-hope yokuyosonta, yangena esontweni. Athi ngaphika kancane lana, asizelanga kuzokuphilisa ukuze ubuye negrooving, sizele kuzokuphilisa ukuze ube faithful member of the church. Asizelanga kuzokuphilisa ukuze ubuyele ey'ntweni zomhlaba. Lithi yathi mayisukuma yajakadula yangena esontweni. When we help you, serve Jesus. When we heal you, serve Jesus. When we preach to you, serve. That's good. Not your motives, but Jesus. Many want manifestation but not the commission. I love telling people these things. Abanye bathanda ukumanifest power. "Man of God, I want to prophesy like you prophesy. I want to help people like you help people. I've got the heart for the people." Okay, now I understand you have the heart for the people, but you have the burden for the people. Because sometimes you have to carry the burden of the people. You can have the heart for the people, love for the people, not a burden for the people. Because uthando lukwenza uzwane nomuntu in most cases. Lo lesikhuluma ngalo, lo ozwana nawe. Phela manje thina silandelana ngoba siyavumelana. Singaqala siphikisane, siyalahlana. Kungenzeka niphikisane kodwa nikhuluma into eyodwa. Inkinga niyikhuluma kuma languages angafani, nakuma perspective angafani, but you are advocating for one thing. If you can go to a professor umbuze nge-transformer, I'm telling you, angakutshela at a deeper level and a higher level. But uye ku-undergraduate naye ukhuluma nge-transformer, but le nto akhuluma ngayo iphansi injani? Some of you here, le nto eniyikhulumayo ingiyo nethi phansi kulama levels wethu. Hey, power prophet. Ah, It's still the same thing, but iphansi kule level esihambe kuyo. Mina nje mangikhuluma ngendlala, abanye bacabanga ukudla. Mina ngikhuluma ngendlala ye-encounter. Jesus. But sobe sikhuluma ngendlala, but it's just that we're feeding different desires. Singasho sonke lasithi silambile. Omunye ulambela impumelelo, omunye ulambela ukuphakanyiswa, omunye ulambela ukubonwa. The hunger is that levels. We are still talking about the hunger. But we're not the same. We are all South Africans, but kunamaZulu, kunamaVenda, kunamaNdebele, kunamaswati, kunabonga, but we are all. So ukuthi sime sibazalwana kusho ukuthi singasezwani because we speak different languages. We all want to live for God, but abanye benu, they are sent in different departments. Othandazela abantu njengami noZipho akanandaba necarpet ukuthi iyaphakama, iyangqola noma iba njani, kodwa clean isonto iyamlimaza le nto yokungqola kwecarpet. Mina bangikhipha idimoni, umuntu akuthiwa uyaphalaza phambi kwabantu, oklinayo esontweni ugijima nebhakede, u-usher umbambela ukuthi akhiphe kahle lo klinayo ukuthi akungangqola icarpet ngoba iklinwa wuye. Mina ngikhipha idimoni, lo wenza sure ukuthi isonto alinuki after sesikwenzile konke. Hayi ukuthi sixabene, ukuthi sibuka ama-difference versions and departments and imisebenzi yethu ayifani. So uthola siyaqabana, kanti omunye ufuna ukuthi kungangqoli icarpet, mina ngifuna kungangqoli umoya, lona ufuna kungangqoli inyama. U-usher uthi Nkosi yami akangangqoli umntana abantu, umfundisi uthi akungangqoli umoya wakhe, oklina esontweni uthi akungangqoli icarpet. We are still handling one case, but we are focused on different things. And akusho ukuthi omunye powerless. They are still powerful because they are fulfilling their duty in church. Because if that department has a problem, I will be the one who will be rebuking them, whereas I'm the one who caused the problem. But while fixing things, you will cause problems. There is no way you can build a structure kungabi nodaka. Hayi, abantu ngikhuluma nabo la. Njalo makwakhiwa khona baphuca udaka. Kodwa indlu maseyakhiwe udaka lisabonwa. Kodwa indlu yakhiwe ngodaka. So while you are building, there will be dirt. But that doesn't mean it has to stay dirty. Someone who is a cleaner will be offended ukubona udaka. But mina engimmeselane njengoba kumandlana ngiba excited mangibona udaka. We still want the same thing, but in different levels and different time zones. Asingaqhathaniswa imisebenzi yethu. Siyasebenza la. So omunye uphambili, omunye usemuva, omunye uphakathi nendawo, kodwa sakha indlu yenkosi. We're building the house of God. We're building the house of. Siyakhumbula siyakhula mos. Siyakha indlu. Siyakha. Angazi Sunday school sebafundani manje. Siyakha indlu yenkosi. Mantombazane. Mama. Ha, ma 1K nangilahla. Siyakha indlu, siyakha indlu, siyakha indlu yenkosi. Siyakha indlu, siyakha indlu, siyakha indlu yenkosi. Kuyabanjiswana la. Omunye ubhuka udaka, omunye uyaliphakamisa, omunye ubeka isitina, omunye uyaplastela, omunye ufaka ama-tiles, omunye uyawarisha. Uyabona nje uba kumandlana ngoba kwakha yena. Bese kuvela owarishayo, bayacabanga. Uba kumandlana ubeka isitina siphelele, owarishako uza negrinder uyalisika lo donga. Bamondlana akafuni phela lisiko ngoba limile. Uthi lona amapipe angwafuni ngaphandle, ngwafuna phakathi. So that is why mabakhiwa bakumondlana umeselana unikezwe isikhathi sakhe. Aqeda ukwakha bese oplumber bayabizwa. Bese ama-electricians ayabizwa. Wababiza bonke kanye kanye, kuyakatshana. If a church doesn't have a system that allows people to work ngey'khathi ezehlukahlukene, kuyohlezi kugatshanwa. Le nto enixabanisayo ayikho wrong. Nisuke nangena nonke ngathi sisemcimbini kanti sisemsebenzini. Singakloki ngokufana. Sangena sonke ngo-8 sokucabanga. Omunye ufuna ungathi angakloka ngo-12 sekungcolile. Angangeni sisaka sisangcolisa, akangene sesenze njani? That is why ngicabanga nje ekhaya. Nonke nifuna ukuvusa umuzi kamama. Omunye uthi no, asirenovate udonga. Omunye uthi ah, asilipende. Kanti kube lo renovatayo akakhulumanga, uvele wa renovate, lo pendayo bekazongena azopenda. Nisuke nafuna ukwenza nonke kanye kanye. Ukupenda ku right, ukuphakamisa udonga futhi kunjani ku right. Nisuke nafuna ukwenza konke ngesikhathi esisodwa. May God help us in this place. Voluntarily. Voluntarily. Funa ukuzivelela futhi singakuncengi. Singakuqendi. Uvele futhi ungaze uthi, "I can do this." Funa usikhombise nangokuvela kwakho. Your enthusiasm, your charisma, lokuvela kwakho, siyafuna uvele phela. Angithi wena uthe uyakwazi. Vela phela ayikho into enginyanyisa phinde ngiqike njengomuntu othi angayikhona into kodwa sofuna simncenge ukuze afike on time. Cela bese ngikuthatha off umyekele lo mkhipheni. Akayazi into akazufuna. Mina ngifuna umuntu abe inkosi. Inkosi la iyodwa anama ngiyona inkosi. Inkosi uJesu ophilayo. Akakho inkosi. Nganze kwathi lokho ngifika ngalesikhathi lesi abanye bazosho bathi umfundisi uyayitshena ufika ngo-12 uyashumayela uyahamba. Ngibuya Witbank ngiyoshumayela enye ibranch kange ngifika la. Ngisalinda le branch le kuphela bengifika ngo-9 la. Why? Because I'm always on time ngoba ngiyazi ngizowenzani la. I respect God to that level. I was talking to someone, Mamjana, ngamtshela ngathi, mina I can't even prophesy my way out of death if the Lord has not commanded it. Bangisa lo bantu. I cannot prophesy my way out of death if the Lord has not commanded me to do it. Kusho ukuthi ngingafa noma ngingafuni ukufa, but ngoba uJehova akashongo ukuthi prophesy your way out. That's how I respect God. uNkulunkulu ngisaba kuleyo level leyo. Even when everything is at my disposal, I don't use them because ubaba akashongo next. Lithi uJesu bambethela bekanamandla okubiza ingeloza aqede ngabo same time. Lithi kodwa akenzanga njalo. Wayivumela ukuthi le ndebe yendlule. Okunye kuyenzeka. Hayi ngoba singeke sikublocke, but kufanele certain things are necessary. Ezinye izinto kwamele zenzeke. Ukukhulisa ijongo ngeke siyikhulise ngento esweet. Ingane ngeke ikhulise ngento esweet, iyagula. Funa one time ku sweet, second time ku sour, ngenye isikhathi ku bitter. Sifaka izinto ezahlukahlukene. Inkinga masenikholwa nina nifuna kube smooth every day. You entered into the wrong religion. Ufuna udlale enye religion. Lo idlala ngapha kuyona yakho. Yabo lento ozoyenza ngapha. Jehova kezwa ngawe, wena uzwa ngaye. Jeremiah 1 verse number 12 lithi uJehova uyalonda izwi lakhe ukuze lifike lenzeke. Uyalonda, he watches over his word until it is performed and to perform it. Why kube njalo? uJehova kanye ukuthi wena utheni, uye ngokuthi utheni yena. uJesu mabhano noSathana bekanamazwi angawakhuluma kodwa wathi it is written. Ukhuluma lokho okukhulunyiwe. Phela amen esontweni. Many want manifestation but not commission. Why Babu Sibiya people don't want commission? It's because commission has connection. People want to connect but they are not connected. Yeah. People want to be in the prophetic service but they don't want to be in a prophetic mission. Yes. Nifuna izinto eziza nabaprofeti kodwa nifuna ukuba basendlini yomprofeti. So you came here for prophecy and breakthrough, but you don't want to follow the prophet. And the word that is preached by a what? By a prophet. UMose bebamfuna ukuthi avule ulwandle olubovu kodwa bamthuka kuqala. People are noma basilandele mamjiyana into abayifunayo iyodwa. Bafuna into esingayenza singabenzela yona. Mfundisi iphuma nini imali yami? Ngithi mina kuphuma imantli yakho manje not imali yakho. Athi umuntu uyangibambezela lo mfundisi. Sangitshela ngemantli ngifuna imali. Ngitshela ngogqobo ngifuna imali. Ngiyaphuma la ngiya komunye umfundisi. Uyowaqeda wonke amasonto. Lest you understand what your monthly entails. Your monthly has your money in it. Your gift has your money in it. Your calling has your money in it. But because you don't understand the calling, you will always call people to favor you and to help you. Destiny helpers are aligned with your assignment. Bantu abadingayo ngeke ubafonele nokubafonela. When you are in your assignment, they will come to you. Kuthiwa kunendoda igama uDavide yayicoshwa uSawuli. IBhayibheli yagijima endaweni ekuthiwa kuse-Abdulam. Lithi amadoda eza kuye akabizanga. Kunabanye abantu abeza ungakamakethi beze empilweni yakho. You are marketed in the spirit. Ayakho masaliyatha. Abanye ngeke baziveze online. But they are marketed in the spirit. I pray for people here. May you be marketed in the spirit so that people will set you from the level of the spirit. In the name of Asiqhubekeni Nkosi yami kuze kuphele isikhathi ngingakanitsheli lento emqoka. Watch this now. The prophet of fire moves from encounter to obedience. People of encounter, they love encounters. So when you see pastors talking about encounters, they even walk like this. I'm a man of encounters, but are you a man of obedience? Because you can have encounters but not obedience. In the book of Deuteronomy 28 verse number 1, the Bible manilalela nokulalela izwi la hayi manilizwa kodwa manilalela. Because you can hear the word but ungalilaleli. You can hear the word but not obey it. Yeah. Funa mangabe sithiwa ushiwe uNkulunkulu nezwi lakhe ulenze, in the book of Joshua 1 verse number 8 lithi bawulondo loza lezwi leli, uligcina konke okubhalwe kulo, lithi you shall prosper in everything you do. Hayi la silithanda khona nala singalithandi khona. Give me your word, Lord. Angilibambe noma linzima. Yabona izwi kulikhulu ukuliphila, kumnandi ukulishumayela. Hayi kuma phambi kwabantu kumnandi, ngoba nokuhlala kuye kumnandi. Nethi mawusesontweni, hayi abangizwa ngaphambi. Hlala kuJehova kumnandi mawukuphi. Mawuphuma la udibana nomashonisa ahleli la, akusekho mnandi kuhlala kuJehova. Because ubaba uthi don't fight back, ubaba uthi pay back. Yo, hlala kuye kumnandi nethi mawuadibane nenkinga. Yo, ube lana uhlushwa umuntu ongamshaya, athi ungamshayi, mkhokhele lokho akufunayo. Uhlushwa umuntu athi uJehova don't fight back, give them what they are looking for. People around us, they are busy pressurizing us to give them what they want. What they want. Uthi uyababa, uthi baba manje athi banike. Uthi lo muntu akekho ready, athi mnike. Ngoba abanye bayokhula sebaphethe izinto zakamoya. Hayi angiyeka ngizwa. Ngithi mina okunye uyokhula ukuphethe. Kuthiwa Mose ngiyakwazi unamalimi kodwa ngunikeza induku enamandla. Ngiyakwazi awukwazi ukuyikhulumela kodwa ngunikeza induku enani enama. Ngiyakwazi une short temper but I'm sending you. Ngiyakwazi awukwazi ukukhuluma but I'm sending you. Wabulala umuntu eGibhitha but I am sending. Baba uyakuthumela akwazi ukuthi uyabheda. Baba uyakuthumela nje awazi ukuthi uyabheda. Uyazi ukuthi ukubheda kwakho uyodibana nabantu abazokulungisa la uyakhona. Sometimes you're not connected by God, but you're connected by people who are connected to God. There are certain things obe uNkulunkulu akutshele ngazo. Azathi umuntu akamtshelanga ngalokho uNkulunkulu, kodwa abantu bakaNkulunkulu bakutshela. The Bible, there was a man by the name of Apollos. Lithi bekashumayela wadibana nabo Aquila. Bathi bo Aquila uyashumayela kodwa lento oyishumayelayo umbhabhatiso kaJohane. Sekunombhabhatiso kaMoya oNgcwele manje oza esawuza ukhuluma nga akhuluma ngawo Paula. They didn't move him from the pulpit, but they changed the content of the message available. There are people who carry some things. Abanye abakake bema phambi kwabantu kodwa bayazi into ekumele ume la uyiphethe. Abanye ocoach abakaze bayidlala ibhola kodwa bayamazi umuntu. Yebo. Kuze Chiefs bayamazi umuntu. Yes. Mfowethu uvuke ekuseni wafaka iskipa wabuya sikhumulile. One day iyowina iChiefs ningakhali. Angazi ngikhuluma nabantu la, I pray for you. Ngithandazela ukuthi uNkulunkulu akusize. Mabakulungisa bakuqondisa abantu ungakwatela abantu. Can I talk to somebody here? You can hate sin but not the sinner. Hayi abangisa noma ungazonda isono kodwa ungamzondi lo ongumona. Okunye ubaba loves the sinner so much that he wants to cleanse them of their sins. Awuyekela combine umuntu nento ayenzayo ngakhona kumehlukanisa nalento ayenza. They are a good person actually bona on their essence, but uSatan bangenile. Deal with the devil and deliver the person. Ungamhlanganisi umuntu nento ayenzayo, sometimes funa umhlukanise nayo. Lokuthi wena uyayibona kusho ukuthi yena uyayibona. Omunye uyenza into angaboni ukuthi wenzani ngani ngoba sekunento emngenile. Wena funa ubone lento emngenile udile nayo, they will be a better person. Help me, Father. Let me not be a bigger picture. May you be the bigger picture. Mangavele ngikhona konke kodwa ngiveze wena ungumakhona konke. I love God. The prophet of fire moves with encounter, moves from encounter to obedience, moves from encounter to yeah. Faith Nkosi yami ngeChiefs. Angazi nami bangitshele Witbank bathi angazi score kwasha kwaqima amadoda amathathu ahambe esithandweni somlilo kwasha kwaqima. Manje angazi nami ukuthi kuyiqiniso noma kusilo, ngizocheck uma ngiphuma lapho. Angaconfirm kahle kodwa ngizwe nje basho kanjalo, angazi ini omunye igoli ungapheli 10 minutes ningakhathazeka, angazi nami, but may God help us, may God yabo ukuthi Nkosi yami noma amagoli angenile nikhona nanesontweni. Umfundisi mabuza ubuye koshumayelele spread noma inhliziyo ibuhlungu. Kodwa ushumayele, simshayele isandla. I'm not a fan of i-football ntontoni kanjalo, ngisithandela isibhakela mina. I love boxing. Ngifuna kubona indoda bayishaya umhlathi, ngubona ubheka le impumulo ngathi ishobela phakathi, umqala ngathi ubheka le. Nayinto ngiyifuna kakhulu concert. I love that. Funa umuntu bamshaye mina. Nganga ngikhona ukubhothe kubhethela ama team ebhola, ngoba abantu bebhola babelokubathi abakakori kodwa babhizi bathi nidrebula nenzani. Lapho ngibhethile mina ngo-500 Lydia, ngibone 10,000 lapha kaBetway. Umuntu lapha so lapha ngaphakathi baze bashaya impela, bathi nango nango nozinti nango no umuntu uyadlala ngakora amagoli. Mina ngibhethile lapha, ngithi uzowina, uzokora yena ubhizi nangu, bafaka ama-spy 2, uya ngapha, uya ngapha, uya ngapha, iphela igame, ngibhethile, imali yami idliwe. Yabona lapha ka-boxing into engiyithandayo iyodwa, noma uyadliwa ushayile, bangimbhethele wadliwa kodwa bamshayile. Lapha ku-football ngeke khona lokho komshaya lo muntu lana, wadliwa ushayile, mhlathu ngapha, so amkhipha nge-stretcher, whatever it is called. Ya, bakushayile kodwa noma ngadla imali yami, kodwa nabakushayile ngoba uyodlala. That's what I'm looking for. Lento yamabhola ye phasa pha, umuntu athi phansi kwenet, phansi kwe-ageja, aphansi kwenet, mshayele, mshayele, mshayele umlungu. Inhliziyo yethu yonke ile game, umuntu uyadlala aphasela up 18, up 18. Jesus help us, 18 box ena ushaya phezulu umuntu, kanti bobhozo bakho banjani wena? Ngoba lo uvele wathi nje umuntu ayishaya ibhola iyabuya, iyaphi le? Kodwa udlale namaZulu. God help us. Hayi bona, amanye amathimu awafeva nje, ufuna ulungisa inhliziyo yakho. Awufeva amanye amathimu, kuyafana ukuthi unedlozi nje. Umuntu okhona kodwa angekho. Ufuna usheshe ulungisele inhliziyo. Ngoba uyaya nje uthi ah, siyobonga siwinile. Uthi ubuka i-first 11 ubone ukuthi hawu. Lento efakwe la indawo. May God help us. May God help us. Bakuloyo unembiza yabotokoloshi, wena ulala botokoloshi, imbiza yabotokoloshi lapha kombhede. Ugeze ngomuthi oqosha botokoloshi, ntambama babuye. Ubona nje ukuthi umuntu akunikeze umuthi webhizinisi, yena angenabhizinisi, aye isangoma. Athi lo 13,000. Ukhona umuntu omnyama ongakunikeza umuthi webhizinisi ahluleka ukukunikeza ithenda ukuthi usaphepha sakhe. Uthi unemishina yasemayini, uthi nje angisaphepha sakhe, ithenda ithole uwe, athi qho ngisawufuna umlungu, ashiye wena. Bese uthola umuthi wokufaka ibhizinisi, athi 13,000, kodwa akana business, uhluleka ukuthi usaphepha sakhe, akanikeza umuthi webhizinisi. Athi nkosi yami, ngicela unginikeze umuthi, athi nawe umuthi wemali, na bathatha la 5000 umuthi wamathenda lo, kodwa akanayo neyodwa yena. Ungakunikeza wena umuthi wamathenda, kodwa wena ungenamathenda, so ufuna kangaka amathenda? Bathi yena ngingathenga ngane zakwethu, ngifana noMose, ofunayo akaye khona uzithengele nje, nkosi yami, bakudle, ngoba unemali vele yokufida iy'mpaka inyanga abantu abathwele. Akusizi kunikhuza, akusizi kunikhuza, nginamanga la, akusizi kunikhuza. Nina madoda niwagezela ngisho anganifuni, ufuna kuyidlisa indoda ingakufuni, ingakuthandi, ingakuzwa, uyidlisa. Uyidliselani umuntu ongakufuni? Ngoba uyophinda asikhiphe isidliso, phinda aqhubeke angakufuni. Asiyeke leyo, sekhona bakwatile lapha. Manje omunye uthi hlafuna umoya. Ngiyeka, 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 nami ngiyashumayela la. Watch this now. When the fire really touches you, it propels you. Umlilo kaJehova uma ukuthinta uyakuthuma. Ngeke kube nomlilo kaJehova ube introvert. Abekho ngapha, ngapha. Ngeke kube nomlilo kaJehova bese ube introvert. Umlilo kaJehova uyakuthuma baba. Ezinye izinto uyayikhuluma ufuna ukuyikhuluma noma ungafuni ukuyikhuluma, ngoba uthunywa umlilo kabani? Acha singayi abuse kodwa lento leyo. Ukuthi ngithunywa umlilo kaJehova kanti unamanga. Uthi ngithumile ubaba ukuthi angizokhuza la sontweni. Sithi sibuka wena siyabona ukuthi awukhuzeki kwa wena. Uthunywe ubaba kodwa wena sibathe siyabuka ubaba. Uba uqeda uthi ngithunywe ubaba, ngokuphumela ngaphandle la umntanakho ufuna nokumheda. Kodwa ubaba uthume ukuthi ukhuze thina, kodwa akakhona ukukukhuza wena, kulawule kulento yakho le. Anyways, it's a story for another day. Bayokwata abanye. Number 3, the code of endurance in hard assignments. If you want to be a prophet of fire, you must have the code of water of endurance in a hard assignment. Yabona kumnandi kanza ukuthi masakuthuba ukuthi yima phambi kwabantu nge all night prayer. Because angithi lapho vele abantu abezele uprofet. But into elikhulu ile enayenza last week nangiyalivina la Friday nanguya no Saturday nanguya niphume ningene estradini niyolanda abantu. Umnikeze fly uthi siyakumema esontweni is one of the hardest things baba. Abanye bazibona babahle kakhulu kwenza leyo nto. Abanye bazibona babakhulu kakhulu kwenza leyo nto. They can't go to the streets to invite people to God. Whereas the Bible says kwakunomnikazi wenye indawo lithi wenza idili, wathi wenza idili, liBhayibheli lithi laba bekabamemile abavela ngathi hambani estradini niyobalanda. Kunzima abantu ukuthi balande abantu estradini, bafuna ubashumayela sebahleli lapha. Mina ngiyakutshela iqiniso kube siyabashumayela abantu masiphume esontweni ngakwenzeki singagcwali la. Hayi hayi. Ngithi mina kube siyabashumayela mamjana masuka la imost yethu ngasihlezi sigcwele. Iphola ngayiya respond. Iya responda yona but I respond kule capacity emele responde ngayo ngoba abashumayela bawu 3 bawu 4 thina abanye sigood nge strike but asiguda ngama stripes of Jesus. Singakukhulumela konke kodwa umbuso cha. Siyabazi ababhema newunga kodwa asibazi ekufuna sibabuyisele embusweni kaJehova. Abakhuphula i-one fence ngemali yokweba amalahle siyabazi. Nokutshontsha amalahle siyabazi right? Kodwa ekumele babuye ngapha uyabazi. Bangaki abantu bafaka embusweni bangakho bakhiphile. Umuntu uzobonga imoto yakhe esontweni wena uthi hawu siyamazi mos thengele le ndoda yakhe le. Wena wazi ngisho namadoda umprofeti ongasile owazi amadoda abanye abantu abathengele imoto kodwa wena ujola nomuntu ongeke akuthengele ngisho nezimbali. Lona siyamazi lona ujola nalomvuthi nami lapha oyimanager njengoba wazi abantu abajola nabantu abakhulu wena awuthandazeli ngani ukuthi ufanele uthole abantu abakhulu ngoba njalo wena uthola abantu ababhedayo. Onke ama relationships okwandlula kuyo ujola nabantu abangenangqondo, abangagezi, abanemithi, abanezipoko nabanezifo. Awukakwajola nomuntu one ID ephilayo. Uthi uyachitha futhi uphinde uchithe ngomunye futhi obhedayo. Because mina understand ukuthi abantu banjani. Ungathi usuka entweni ongayithandi uye kwenye engenangqondo. Phela upgrade nawe. Ngicela ukukhuluma ngamagama langa before ngishumayele kuna last point yami. Bengicela ukuthi lonyaka ufane ujole nomuntu okuthandayo. Sengikhathele kufunda ama prayer points ethi Father fix my relationships. Sengikhathele. Fix my relationship. Ngiyakuthandazela lonyaka ungazi ukuthi ungathandana nomuntu owenzani. Ayikho into ozolungisa unomuntu okuthandayo. Bayibekezelela into engekho, ungayikhulumeli into engekho, ungayikhulumisi into engekho, ungayilandeleli into engekho, ungayithandazeli into enjani, into engekho ayikho. Uyamthanda umuntu, uyamthanda omunye umuntu. Uthi umfundisi bengicela bring this person back, uyapha angakufuni. Nimletha kuwe aye uhambe ukhona. Umuntu conscience ahambe ufaka ifrontal, ufaka amazipho phezu kwamazipho, amashiya phezu kwamashiya, iy'nkophe phezu kwey'nkophe, akushiye kunjalo bese ungitshela ukuthi mbring back azowenzani? Ukushiye umuhle lo muntu wajola nomuntu omubi kunawe. You are a 10 out of 10. Asukele umuntu oyisekamgwaqo iquantum yaselokishini elalwa yibo bonke abantu bese nothi uNkulunkulu akamlethe, amlethe njani? Amlethe umuntu sengaviolethe ikhodi yakho umuhle kangaka wasukela umuntu ongagezi waselokishini ugeza kahle kangaka bese uthi bring him back I will correct him. Ngeke abanye uJehova uyabasusa. Don't try to renovate or try to fix what God is trying to replace. You will waste your prayers. Uzama ukubuyisa into uJehova ayisusa kuwe waphela amen. Waphela amen. Sebangibonga amehlo amancane.